Tokoumera nomoriki oito Brighton Makori oyio ogotomanyia buna igo abarai be chikanisa naboigo ne chidini ao ao ane ne egeisilamu ime y'omochie obosongo bagenderera konyora amaigerio enchera obwente gosemia abanto ase okoeneki nomorembe ngochia ore gotoka bosio obochori obonene bore bosio amaigerio ayio nigo abagakorekana ase ekaunti ya Kisii ekero keria ababwatani ao ao banyara konyora obosemia obo naboigo Mbache koenekia buna abarai be chikanisa nkorari bare omorembe ase obochori obonene bore bosio oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Ababwatani amo nabarai b'ekanisa amo nedini y'Egeisilamu korwa ase ekaunti ya Kisii nigo bono banyorire amaigerio naki bagochi koraria omorembe anene ekero toendete kwearigania gochia ase obochori bore bosio. Bagokwana magega y'okonyora amaigerio ayio ayio anyarete gakwariganigwa nekeombe keria gia The National Council of Churches of Kenya nigo bono batebire buna Nere buya omorembe korarigwa, ekero togendererete kweriania gochia ase obochori obonene. Igo tore iga iga ebikundi ao ao, tore na NCCK, tore na KCCB, tore na CKEM, gokwanera egento gekorokwa omorembe. Naende to to twatebigwa ng'a nintwe abanyene togochakia omorembe. Esaboke nigo bono anyareka goteba buna omorembe notakeire korarigwa Eri gwetanga korwa ase ebikorwa birarete ogoturubania ase ense yaito ya Kenya. Ominto ateba ng'aki omorai Nyasae agochora, nabo orarwane naende toirwa, nabo orarue chibesa naende toira. Igo egento ekenene nkeri ng'a Yeso atebete ng'a nabatigeire omorembe. John Orina Omangi korwa ase ekanisa ya ACK ase ekaunti ya Kisii nere nigo anyarire kagokwana buna omorembe notakeire kwenekigwa ase ekaunti eyio. Siasa yaito ya Kenya netakeire gochenwa ebe siasa endabu, enchenu goetera ase chinkwana chi'abanto bagokwana. Abanto ngoteba bare ng'a siasa ni mchezo mchafu, lakini tebwenereti siasa egenderere koba mchezo mchafu. Siasa nabo egosibigwa ebe mchezo msafi. Alice Machuma Gekonge nere nomosubati onyarire gagoteba buna ekero esegi egwateka abasubati Nabwo bakonyora emechando emenene, igo omorembe notakeire korarigwa. Kamoranche twabasoroire, na mono inche buna omong'ina, etoganetie omorembe, ekero chisegi chikoba, anene na abang'ina nintwe togochandeka na abana, nore nokobereka abagaka togosinywa ng'a ng'ai togotama nabarabwo gochia. Igo togosaba eserekari yaito, ababwatani bonsi baria mokorigia ebirogo, otogosaba omorembe. Abasae nabarabwo nigo bono basemigwe gotatumekwa Nabanasiasa koreng'ana nigo bamochigwe ase amatuko amange buna nigo bagotumekwa gesiasa. Igo natenenire aa buna omosae koba ekisambo, kobatebia abasae baminto, torarie omorembe ande onsi ase tore.